Imibutho yasekuhlaleni ithi ilindele umkhomba ndlela nesicwangciso esicacileyo kumphathiswa wesebe lemfundo esisiseko ngezicwangciso zesebe lakhe zokugcina abafundi nootitshala bekhuselekile. Yomibini imibutho yasekuhlaleni Equal Education ne-Sextion 27 inethemba lokuba ingxelo ezakhutshwa namhlanje unkosikazi Angie Motshekga iza kuba icacileyo ngomba wokuvulwa kwezikolo. Le mibutho ixhalabile imeko eziphantsi kwayo izikolo ngakumbi ezo zihlelelekileyo. Sele isisithuba senyanga ezimbini ngoku abafundi nootitshala bengasawubeki umcondo kumasango esikolo. Nangona abanye abafundi benenyweba yokufunda online, kodwa uninzi lwabafundi luphulukene nexesha elininzi. Yaye loo nto iyaxhalabisa nanjengoko isebe lemfundo esisiseko likhabela mgama nezicwangciso zokuvulwa kwezikolo. Umba wezixhobo zokhuseleko nokumiswa kwenkqubo yokutya kwabafundi ezikolweni yeyona nto itshisa ibunzi. We're concerned that as the country faces a humanitarian crisis around food shortages, that learners in poor and working class communities become even further marginalized in terms of food security. So we think it's imperative for the program to open regardless of who's back at school or not. It's critical that the department is transparent about their plans and that they clarify what type of research they're using to justify their decision. Ukanti namaqela ezopolitiko athi awuqini umnqwazi. DA supports the reopening of schools and all endeavors of trying to save the academic year. However, there are issues that need to be addressed. Namely, the issue of water and sanitation in many schools remains a challenge. Delivering sufficient books or disinfectants or whatever to every school, and to have ample space for all the children and all the teachers to keep a social distance. It would really need a miracle to effect this round. We fully support and agree with the teachers' unions that all minimum requirements must first be met. Sonke ke esisimbonono sithi umphathiswa makaphume elubala ngezicwangciso zakhe ngelixa abambi becebisa ukuba kubekho iphulo elikhulu labeendaba mayelana nomba wokuvulwa kwezikolo.